Maovisa ma volisi kĩsionĩ kya Kĩtaingo Kĩlome kaũntinĩ ya Makueni nĩmaendee na kũsyĩmana na mũndũũme ũmwe ũla ũkũwetwa kũtemanga mũka mũtwe na kĩvanga mavinda kauta na kũtũmĩa nzũma kũmũkũna mũtwe na kũmũũma kũtũ kwake nthĩnĩ wa ngusanĩsyo sya kĩ-mũsyĩ. Naomi Ndanu, na ũla ũendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũmwe wa kaũnti, Sultan Ahmud, easya kana akũnĩiwe simũ nĩ mũũme alate mĩio yake, ĩndĩ avika, mũũme amũvingĩa nyũmba, oosa kĩvanga na ambĩĩa kũmũtemanga. Ayĩkĩĩthya maũvoo aa, kivũ wa kĩsio kĩĩ Stephen Kĩsenga easya kana Ndanu ekalĩte na vwia o na kũtw'ĩka e sivitalĩ, nĩkwĩthĩwa ũla ũtwaĩĩsye kĩko kĩĩ nĩwaĩe mũmbĩnĩ. Caleb Kyalo nũkũelesya. Kwĩanana na Naomi, ũla kwa oyu ũendee na kũkimĩwa mĩthea sivitalĩnĩ wa Sultan Ahmud, nĩ kana akĩlilye ailye oona simũ ya mũsee wake, na ĩtina wa ũneenany'a, amwĩa nĩ ũseo akesĩa syĩndũ syake ila ũnatiie, ĩtina wa kwĩtha aa elĩ manatanĩisye. Nilipigiwa simu na bwanangu mwenye alikuwa amenioa hapo awali, akaniambia nikujie manguo zangu. Kwenda kuchukua, ndio akaniambia niingie kwa nyumba, na akarudisha mlango kidogo. Na akanishika mkono, akaniambia kuna masiku mingi akinitafuta kwa kila namna, hata uchawi ametumia, lakini imeshindikana. Akaniambia, "Leo ni siku yako, hautawahi julikana tena." Naomi nũneeyosie na athi, ĩndĩ akĩvika mũsyĩ akomana na nzola vamwe na nzũma ya mũsee wake wa tene, ũla ũnamũtiie na maũmĩsye mai. Chukua rungu hii ya Masai, ndio alikuwa ananigonga kichwa nayo. Ndio hii kichwa yote imekatakatwa, yote nimewekwa mauzi, na akachukua panga, ndio nilijaribu kuzuia na hii kidole, nayo akanikata. Akanikata hapa hivi kwa shingo na panga. Sasa na mimi nikajaribu kutoka juu yake, kwa amefunga mlango na konji. We were able to arrest the bleeding and managed to suture all the wounds and dressed. So far she is doing well. Now she is stable and receiving treatment. Kwĩanana na ngũsĩ ya metho nĩ kana kĩsio kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩkũkũsĩĩa ngusanĩsyo mbingĩ sya kĩ-mũsyĩ. Yu Ndanu nũkũkĩsya thayũ wake ĩkĩlikanwa kana mũũme nũnasembie aĩa mũmbĩnĩ. Hiyo sasa kunikata, unajua angeniua. Ni vile tu niliponyoka tu, tuseme tu ni bahati ya Mungu. Kuna hiyo tabia ya kunichapachapa tu. Saa zingine anaweza kukuchapa tu hivyo bure. Hata kuna time ingine alikuwa ameniumiza mguu, nikaenda kuripoti na ikaisha tu hivyo hivyo. We received the patient and we are managing her according to the protocols, and we continue to engage the community and the stakeholders in order for them to be aware of such acts and also to take the necessary measures to avoid such acts. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.